Sí, Speed. Pa loke ta trata fondo di di AZV, no nos tin ku bisa ku nos tin e 60 miyon di rekorte ainda riba mesa, pero nos ta hopi positivo ku den e próksimo lunanan nos dilanti nos lo logra pa gobièrnu di Aruba bin ku un proposishon nobo i ku lo eliminá e 60 miyon akinan. I kiko ta e proposishon nobo? E proposishon nobo ta ku nos ta bai traha a base di un kuadro finansiero multianual di 4 pa 5 aña. Ku esaki lo mester garantisá e un fluho mas kontinuo di fondonan pa ku e sektor di kuido ku nos por invertí. I importante den esaki tabata ta tambe ku último minister di Salú Públiko, señor Dangui Oduber, a logra ku e e sektor di kuido a bin huntu i a yega na un akuerdo konhunto pa loke ta trata kuido e próksimo añanan. Anto esei ta bira e base riba kual nos ta bai traha den e kuadro finansiero multianual. Anto ku esei nos ta bai pone un bon base pa nos por sigui percura pa cuido keda accesibel, di un bon calidad y pagabel. Awor ki nan nos ta na 7.6% di e gastonan di ta 7.6% di bo GDP y nos lo bai direccion di 8% e proximo 8 añanan. Pero si e fondo ta hayando su bon entradanan, economia ta draai bon, e fondo tin su entradanan. Sea conoci cu minister a tuma e decision tambe na mei cu ta elimina e recorte cu ta tin di 5.5%, loke a pone cu e aña aki nan a bin un adicional 14 miyon, 15 miyon florin extra pa e sector. Awor nan bo a menciona e parti di e daggeldvergoeding pa cu esnan cu ta bay afo. Esey tambe den ultimo reunion cu minister nos a papia riba esakinan y nos ta bay ta presentando un proposicion pa adapta esaki, pasobra mi ta kere esaki tambe lo tin cu bay man den man cu e mehoracion cu e fondo ta bay bin cune.